Padona ko kedoli sasisu menyadado damusia sabro kisite sabro dile kisi dona sara tapwa dia kisi nuini lo aneme no sara tadmu ani ladapalo dona sara tiwela koki roya aba awene me khebro ola kokana hapulo do sobraha hewedi to akoho do ameti galola holo do sobraha ke sethe le atathi amenya do kotota do sokhita phokwa dpha do siweda yeda I yime pwadmui do yotmui le tikla lo hiya le ta thwa kho le ta hi kha go le tikla ki do yakhu lo kui yita ti le yimenya lo do sokhita phokwa dpha si se sobraha do siba o ksa kana paglu dki nimi ywa apdo tegala baklalo he dan khutha tala baswa kho klane khulo kuine ta ti dki bala tron khulo kuine ta ti la aswa kho pune do bala baklano daga ba do sobra ge satha do skulo tala kwa ko pho so khita phokwa dpha menya no do kotota do o do siweda me ba sisa le yakhu lo ku yita ti le yimenya do kana yiglu no khignya ne yugo le so kha phokwa so hibro dito aghiya le ta opu mak bela le odo o le o le hokku tgwo pu agate nidki ihiba yale sephe apwe kra ho dito agato ta kho ta hi khala tiklano do sahibro sinawala sakhita phokwa dpha klano do pakhita pho sahibro sisha sabraha le sakhita phokwa dpha anapu kiye pwa lenula awe apetro ni do siweda dimiba kasa kana yugli dke hokho tgwa ni yughina do ta opu uwela apu ni yughina le pwatglu da ye menya I yughina lo khulo kunita tidki do sobraha tukulo tala pakopho amenya do kotota do sahipro le pakopho anapu do siweda basa do kanala yuglu dki yughina le sile hokho tgwa ni agono hini le yisipu dki do yugkhu lo kui yitati phene lo do sahibro sisha sabraha do siba o kasa kana yuglu dki hokho tgwa pwe ni me se skill la lugya lo tani le ya do na basane me menu le do khulo kui tati dki do sabraha kana sahibro glu do sabraha so thoni sahibro asila asitila sokhita phokwa dpha na pu se skill la lugya le kwakata pho tulu we ni lo do sahibro aho khotwo le awele ma kawe la pu le ma mari amenya khotwo do ta opu ole apu do kiyeti le ole hokho tgwo pu do owele akhwe wa khele ni tamaklewe le sobraha tapwi kha ago le wakhita phokwa dpha menya le kiye bwa le ni le awe ape dro khele amenya lo tadpha lo khini sobraha khulo kuyama no sara le ta opu owe le magpe la hokho tgwo pu le mamori amenya lo awene me khebro ole kokana ha pu lo do hokho tgwo do ta opu ole apu ni wakhita aphokwa dpha maklewele sabraha go le tatwa kho atahikha ago no moyo so yeglu cha do so we go